Os oes na un enw sy'n cael ei gysylltu efo dyddiau cynnar Cwm Idwal fel Gwarchodfa Natur Genedlaethol, y diweddar Ifan Roberts, y dringwr a'r naturiaethwr o Gapel Curig ydy'r enw hwnnw. Ifan Roberts oedd warden cyntaf o Warchodfa, ac mae cof da amdano gan ei gydweithwyr yn y cynefin oedd mor agos at ei galon. Mae gen pawb yn sicr i atgofion arbennig iawn am Gwm Idwal. Dwi ryw ama bod gen Warren Martin yn hyn atgofion. Wel, sy'n mynd yn ôl yn bellach na'r rhan fwyaf o'r bobl sy'n yma heddiw, Warren, gan bod chi wedi gweithio yma be nôl yn dechrau'r 60au, dyna gychwyn eich gyrfa chi fel naturiaethwr bron iawn? Yn dechrau'r 60au, ac o'n i wedi madal o Parc Genedlaethol a wedi symud drosodd i'r hen warchodaeth natur a cael y cyfle a fraint i weithio hefo Ifan Roberts Ifan Gelli, a chwarelwr yn ddi-addysg, ond wedi bod yn arbenigwr yn planhigion y mynydd. Ac fel nath rwy'n dweud, yn acknowledged expert in Arctic Alpine Flora, gewch chi dim mwy o glod gyn hynna gyn wyddonwyr felly. Iawn, mae yna lawer iawn o sôn di bod bore yma am gyfraniad aruthrol dy dad yn diogelu Gwm Idwal yma. Fel teulu, dwi'n siŵr bod chi'n hynod falch o gyrraedd y garreg filltir mewn hanes y lle yn un peth. Ia, a hwndw. Dwi'n cofio diwrnod cynta o'n had yn dechrau yn Gwm Idwal. Ac oedd o'n mynd, wel, bob dydd, i chwiliad am y bloda. A bydd o'n i'n blant, oedd o'n i'n defod oedd o'n. Ac oedd o'n y topia yma, yn ei Wellington, y side, the full court. Ia. A oedd yna gwaith mawr Gwm Idwal. Lawer o sôn hywel di bod am Ifan Roberts a mae Guto Roberts i olynydd yma. Titha yn yr olyniaeth wedi gweithio fan hyn. Ddwrnod pwysig, ddwrnod arwyddocaol iawn eto heddiw yn Nghymru fel yma. Ydy, mae'n gofnod arall o'r newidiadau sydd wedi digwydd yma, hanes sydd wedi digwydd yma, a edrych ymlaen i'r dyfodol yma hefyd. A gobeithio ydy bod y lle yn cael ei warchod i ofalu amdano fo yn dda gen yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol y Parc a Cyfoeth Naturiol Cymru bydd y planhigion, llystyfiant sydd yma, ond hefyd bydd cyhoedd sy'n dod yma i fwynhau ac i edmygu'r lle ac i ddysgu yma lle hefyd. Yn naturiol, mae yna sôn am y gorffennol wedi bod yma heddiw, mae yna sôn am y presennol, mae yna sôn hefyd am y dyfodol yma. Y dyfodol y safle yma yn wylo pobl fel ti Guto, ac o gofio pwysigrwydd heddiw, ti'n teimlo bod hwnnw dipyn o faich ar dy ysgwydda di? Wel, oes. Yndw, mae'n anrhydedd hefyd, lle. Mae yna waith ardderchog wedi cael ei wneud yma yn y gorffennol. Mae'n waith, jyst cyn i fi ddechrau, mae'n waith gwych wedi cael ei wneud, lle. Wedyn mae yna rhywun yn teimlo cyfrifoldab. Be sy'n gwneud y lle yma, y llecyn yma, mor arbennig ta? Wel, mae'n gyfuniad o lot o bethau, lle. Mae gennych chi y ffaith bod wedi cael ei ffurfio rhwng digwyddiadau 400 miliwn o flynyddoedd yn ôl, 40 miliwn o flynyddoedd at oes yr hew dwytha 12,000 o flynyddoedd yn ôl. Oherwydd y digwyddiadau daearegol yna, beth gen ni yma heddiw, maen nhw yma lle, mae hynna'n cynnwys y planhigion Arctic Alpine sy'n byw ar y llethra uchel. Mae'n cynnwys y profetach sydd yn ymwneud â'r cynefinoedd gwahanol sy'n yma, a mae hefyd yn gysylltiedig gyfer enwa sydd wedi parhau ers i bobl symud yma am y tro cyntaf ers i'r rhew gilio. Mae'r enwa yma dal i fod yma heddiw lle. Enwa fel Clogwyn y Geifr, Cwm Cneifion, a bellach drosodd Cneifion Duon ac yn y blaen. Wedyn mae bod yn rhan o hynny yn freintiedig ofnadwy. A heddiw rwan, dathlu'r 30 mlwyddiant yma. Mae'n ddwrnod nodedig iawn, dydi? Yndi, mae o. Anodd iawn cymryd o'i fewn. Dwi wedi gorffan rwan ys dros 20 mlynedd. Mae hynna'n beth anhygoel rwsyd felly. Ond pen da chi'n dod mewn lle fel hyn, does dim rhaid chi edrach o gwmpas, does. Chi tryfan Penyrolau Wen a'r niwl, a'r cymylau yn casglu o gwmpas. Mae'r lle yn hollol arbennig, a dwi'n meddwl os oes gyda chi rhyw fath o deimladau i'ch gwlad ei hun, mae fama'n lle arbennig iawn.